Autoridade Nasionál Komunikasaun Timor-Leste atribui sertifikadu rejistasaun ba kompañia Vorakai LDA no kompañia Seliasa LDA. Serimónia atribuisaun sertifikadu ba kompañia rua ne'e realiza iha salaun ANC, kinta-feira, loron 13 fulan Marsu tinan 2025. Prezidente ANC, Flávio Cardoso Neves hateten, Timor-Leste aplika rejime kompetisaun, fó liberdade ba ema hotu atu halo investimentu iha setór sira, maibé tuir kritéria ne'ebé iha. No governu tenta halo esforsu atu bele halo mudansa signifikante, alterasaun lei 15/2012 ba fali númeru 31/2024. Timor-Leste aplika rejime kompetisaun, fó liberdade ba ema hotu atu bele halo investimentu iha setór ne'e. Maibé tuir ninia kritéria ne'ebé mak iha. Preenxe hotu buat sira-ne'e. Tanba ne'e, governu tenta esforsu atu bele halo mudansa signifikante, ema bolu tiha primeira alterasaun lei ba 15/2012, ba fali dia 30, no dekretu-lei dia 31/2024. Nia iha mudansa ba tolu. Primeiru iha ba nia iha rejistrasaun. Rejistrasaun nia atu fó esplika katak se enkuantu kompañia balu ASP iha interese atu investe iha be setór ne'e, nia hatama ninia be pedidu, entaun iha termina loron hira maka ANC hanesan órgaun reguladór da responsavel atu bele fó resposta buat sira hotu. Depois iha fila fali mak nia ba iha be artigu ne'e, parte ne'e, nia kona-ba artigu be 13. Depois mai fila fali ba iha artigu be 16, 61, 61. Ne'e nia halai liu ba iha tipu de lisensa. Tipu de lisensa ida-ne'ebé dehan katak iha tolu. Tipu lisensa individuál, tipu lisensa de rede, ou de tipu lisensa jerál. Inglés katak de blanket license. Agora, depende fila fali, ASP sira-ne'e atu uza tipu lisensa ida-ne'ebé mak iha. Pasu ida-ne'e, pasu primeiru. Imi preenxe hotu be buat be rekizitu tékniku sira. Entaun pasu segundu mai tenke halo diskusaun kle'an liután ho órgaun reguladór atu bele responde saida mak sei hakarak ba futuru. Tanba ne'e mak iha inísiu imi tenke hatama imi-nia planu tékniku ho planu finansiál. Ne'e sei la'o hamutuk, ne'ebé ohin imi hetan la'ós hotu-hotu dehan kompletu ona. Tenke esforsu másimu atu halo be esforsu ida atu mai diskusaun be ANC nafatin atu bele imi hetan saida mak imi-nia planu atu bele aplika ba tiha ona. Tanba sá mak governu halo hanesan ne'e? Tanba governu tenta ho másimu atu bele esforsu asegura ou hanesan implementa teknolojia foun nian. Ne'e mak ita muda buat ne'e, muda lei ne'e la'ós tanba ita-nia hakarak tanba teknolojia foun lae, tanba de'it ita iha merkadu ne'e mak nia realidade mak ida-ne'e. Portantu, na'in ba kompañia Seliasa LDA, Lúcio Afonso informa, ba oin kompañia Seliasa sei kompete di'ak liután ho kompañia sira seluk, sei fa'an ho folin ne'ebé baratu. No Seliasa mós iha maneira ida, hanesan sei uza internet gratuita fulan ida, bainhira iha kualidade di'ak, maka sei kontinua, maibé kualidade la di'ak, bele hapara. Seliasa nia maneira ketak fa'an, se ezemplu, fulan oin nia la'o, nia fa'an ne'ebé internet, seidauk bele selu oinsá, uza gratuita lai fulan ida, imi koko took, nia folin, nia be kualidade di'ak bele kontinua, se la di'ak bele hapara. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.